Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv rov qab los qhia peb xaws daim ntaub npog qhov ncauj na. No yog 18 xees. Sab dav no yog 16 xees na. Ces kuv yuav los qhia peb teeb. Sab es 18 xees ntawm no yom, yog sab es ntawm lub qab pob tsaig mus rau saum lub taub ntswg yom. Ces koj mus ntawm lub pob tsaig ntawm no yog 3 xees na. Qhov no mus 3 xees xwb. Ces sab saud mus 3 xees 5 yom. Nws muaj ntau ntau vib thim xaws na nyob ntawm yus txawj xaws yom. Ces kuv yuav mus qhov ntawm no yog 4 xees, mus 4 xees tab tom zoo zoo rau xwb yom. Ces koj mus qhov 4 xees ntawm no mus rau saud yog 7 xees na. Ces thaum teeb tag li no lawm ces tshuav qhov nruab nrab koj yuav kooj tau kom nws zoo nkauj ces muab nws quav li no yom. Tsis li ntawd los yog tias koj muab ntsuas nws muaj 18 xees ces koj muab nws quav nruab nrab na. Koj muab nws ham xoom no yom, 18 xees ces koj muab ham xoom tab sis mas kuv quav kiag nruab nrab no xwb. Ces kuv muab khij li no. Ces thaum tau li no lawm ces yuav muab maib coj los khij ntawm no na, yuav kooj ntawm nruab nrab ntawm no mus rau saum lub taub ntswg thiab hauv pob tsaig no yom. Siv tus maib kooj ntawm no los teeb na yom. Yog koj tsis muaj maib kooj ntawm no ces koj rho tes teeb los tau tab sis koj teeb kom nws kooj zoo zoo nkauj xwb yom. Ces ntawm lub txiv taub ntswm ntawm no kuv yuav teeb nws kooj me ntsis na. Kuv yuav teeb kooj kom nws kooj ntau me ntsis thiaj li tuav yus lub txiv taub ntswm yom. Ces sab hauv pob tsaig no los kuv yeej teeb ib yam nkaus li no na. Koj kho kom zoo nkauj thiab kom kooj zoo nkauj xwb yom. Ces teeb tau li no lawm ces mus teeb sab ntawm no yom. Sab puab mus rau tom pob ntseg tom no lawm ces koj teeb sab saum lub txiv taub ntswm saum no ces teeb kom nws kooj ntau me ntsis no nws thiaj zoo nkauj na, nws thiaj tuav koj lub txiv taub ntswm os. Sab hauv qab no los teeb kooj ib yam yom, koj muab tus maib thij li no teeb kooj thiab tab sis tsis kooj heev npaum li sab saud yom. Ces thaum tiav li no lawm no ces npaj muab nws txiav lawm xwb yom. Thaum muab txiav, koj npaj muab nws txiav tag ces koj yuav muab ib daim coj los tiag kom txiav zoo ib yam no xwb yom. Koj txiav rau daim ntawv koj mam coj los tiag rau cov ntaub los yeej tau na, ho koj ho mus teeb rau daim ntaub loj loj es koj yim tau koj mam coj los tiag txiav los yeej tau ib yam yom. Thaum kuv muab nws txiav ua daim ntaub me me li no ua ntej lawm los no yog chaw ti ti ces kuv tsis zoo tso daim ntaub loj loj na yom, ces kuv muab txiav kiag 18 xees qhov ntev 16 xees qhov dav ces coj los teeb xwb yom. Ces ntawm no mus rau saud yog qhov 18 xees os, tom no rau ntawm no yog qhov 16 xees na. Ces thaum nws zoo li no lawm koj xaws tau, koj txiav tau li no lawm ces koj npaj muab ib daim ntaub coj los tiag txiav xwb yom. Kuv yeej txiav tau cov ntaub zoo tib si no los lawm ces kuv muab nws tiag txiav na, qhov ntev yog qhov sab saud yom, sab saum lub taub ntswg los rau ntawm pob tsaig ces muab nws tiag li no. Koj tiag kom nws tab tom li no xwb yom, kuv yeej txiav cov ntaub luaj ib yam ces kuv cia li muab coj los tiag kiag txiav xwb yom. Koj mam mas kho kom nws ncaj li no ces koj muaj koob es cov koob qe qaus coj los khaws los tau, tsuas yog koob xwb yom, coj los khaws los tau yom, tab sis mas kuv ua kiag lub yooj yim es kuv cia li tuav kiag no txiav xwb yom. Txiav kom nws zoo ib yam daim saum toj no xwb. Ho tsis li ntawd los koj coj mus ib yam li cov ntaub nws muaj ob peb daim ces koj muab coj mus tiag txiav kiag ib lwm xwb yom, yog tias koj laj laj txiav ib daim zuj zus no na yom. Tab sis no tsuas yog kuv ua daim no ua rau nej saib tias kom nej paub tias coj mus tiag txiav li no xwb yom. Thaum kuv muab nws txiav tag ces nws muaj plaub daim na. Nws muaj plaub daim me li no yom. Ces kuv yuav tso ib txheej rau hauv nruab nrab na. Kuv yuav muab tus xim liab ntawm no, xim tsis yog xim liab liab yom, nws yog xim paj yeeb. Kuv yuav muab daim no coj los tiag ces txiav zoo ib yam na. Txiav zoo ib yam ces kuv yuav muab nws tuaj rau nruab nrab na. Ces thaum kuv txiav tau tas lawm ces kuv yuav coj mus xaws na. Koj muab nws tiag li no yom, tiag tau kom nws sib sib ncaj li no, ces koj xaws na. Koj xaws me ntsis, xaws me ntsis kom zoo nkauj xwb yom. Ces xaws raws li qhov koj txiav tau li no, xaws kom kooj li no. Koj xaws tau no ces koj mam li muab nws coj los sib npuab na. Xaws tau ces zoo nkauj li no na. Tau zoo nkauj thiab nws kooj li no yom. Ces tam sim no txoj kab hauv nruab nrab no yog koj xav muab nws kom nws pom ib kab koj muab xaws no, koj mam mam rub xaws los thiaj zoo nkauj na. Ces txhua txhua daim koj yeej xaws ib yam nkaus xwb na, koj yeej xaws ib yam nkaus tag nrho. Ces thaum xaws tau daim no ces mus xaws tau daim no na. Xaws tau sab no ces zoo ib yam nkaus na yom. Ces kuv muab nws txo no yom, kuv muab txo kom nws txhob rub rub es txhob caws caws na. Sab xub thawj kuv tsis txo tab sis sab no kuv muab nws txo li no na. Koj txo tag nrho txhua txhua sab los yeej tau yom, ho koj tsis txo los yeej tau thiab tab sis muab nws txo no ces nws yuav zoo nkauj dua thiab nws yuav tsis tshua rub daim ntaub ces zoo nkauj dua thiab. Thaum koj muab xaws li no los xaws tau yooj yim dua thiab yom. Ces thaum xaws tau ob sab no ces yuav mus xaws sab xim paj yeeb dawb dawb muag ntawd yom. Ces tam sim no kuv yuav mus xaws sab xim paj yeeb na. Sab xim paj yeeb no ces xaws ib yam nkaus xwb, muab nws tso kom sib sib ncaj yom. Coj mus xaws ib qho me ntsis ib yam thiab xwb yom. Xaws tau no ces zoo ib yam li sab ntawd ces muab txo ib yam nkaus na. Ces thaum txo tau xaws tau los ces nws kuj muab nws xaws ib yam nkaus thiab, xaws qhov me me qhov no ib yam nkaus. Thaum koj xaws koj nco ntsoov rub sab hauv ib tug ntiv tes rub sab hauv kom nws qaij mus rau sab koj xaws ntawd na, es koj thiaj xaws tau nws zoo nkauj yom. Ces tsam no xaws tau nws kuj koov zoo nkauj ib yam li ob sab ntawd thiab yom. Ces daim no nyias nyias ces kuv yuav muab nws puab tuaj sab hauv no na. Muab puab sab xim dawb. Sab xim dawb hauv no es koj muab tso li no sib sib ncaj ces koj xaws me me tuav yom. Xaws me me tuav sab hauv xaws tuav ib yam nkaus na. Xaws tuav me me no ces xaws tuaj los nws ua ib daim li no yom. Nws ua ib daim li no ces nws puab sab xim dawb os. Sab thawj paj ces yog cia xaws tuaj puab rau sab ib daim ntawm no na. Ces koj muab sab tuaj pem taub ntswg nws ntev zog ntawd sib tuav ib yam nkaus ces koj xaws me me no tuav yom. Koj tsis xaws los tau, koj muab koob coj los rhais es koj mam xaws xwb los yeej tau yom. Tab sis kuv nyiam xaws me me tuav li no kom nws khov khov kiag yom, kom nws txhob txav na, tso ncaj ncaj li no na. Kho ncaj ncaj koj mam xaws rau. Kho ncaj ncaj koj mam muab kho xaws tuav me me rau. Thaum xaws tau los ces zoo nkauj li no lawm na, nws ua peb daim li no na. Peb daim li no ces koj, qhov nej qhov xaws tsis laib yom, tab sis tsis ua cas. Ces muab coj los sib tuav kom nws ncaj ncaj ua ke yom. Ces koj xaws sab hauv los tau, xaws sab no los tau yom. Ces koj xaws me ntsis ib yam nkaus. Xaws kom raws nkaus li no, luaj ib yam nkaus no los mus yom. Koj xaws sab no tag ces koj mus xaws sab nrad yom. Ces thib no kuv los xaws sab no yog xim dawb na. Kuv xaws sab xim dawb no los tau, koj rov qab xaws sab xim paj yeeb sab nraud los yeej tau ib yam nkaus yom. Koj mam mam xaws kom nws sib sib luag na thiaj li zoo nkauj os. Ces tam sim no kuv muab nws ntxeev na. Tau no ces kuv yuav muab nws ntxeev yom. Ces koj saib qhov ntawm no, qhov ntawm no ces nws muaj ob qho dawb dawb, ob sab thawj paj no thiab ib sab xim liab ntawd yom. Ces koj ntxeev ob sab thawj paj no na. Ces thaum kuv muab ntxeev tau los nws zoo li no xwb na yom, ces kuv mam li muab nws kho sab hauv kom nws tawm zoo nkauj los mus xwb yom. Ces muab nws kho tej qhov twg tsis zoo li no ces koj muab nws xuas tus maib npas thas no coj los ua kom zoo nkauj yom. Ces thib no kuv muab quav xaws xwb yom. Ntawm no kuv yuav quav xaws kiag rau hauv yom. Ib txhia koj nyiam muab xaim yees ntsaws rau es xaws kiag li no los tau yom, tab sis mas no ces yog xaim yees tu ces koj kho nyuab nyuab yom. Ces kuv yuav muab nws xaws kiag li no rau na. Xaws li no ib txheej kom thoob plaws yom, kom thoob plaws daim ntaub ntawm no thiaj li zoo nkauj na. Tej qho twg tsis zoo nkauj ces koj mam li kho, muab koob kho rub ntsis rau xwb yom. Txog ntawm no ces koj rov qab muab nws tais quav li no rau hauv na, ces koj xaws tod los ces koj los txog no ces koj mam lem xwb yom. Ces xaws kom thoob plaws daim ntaub no na. Koj muab ntaub lwm yam los koj rho ntaub lwm yam xaws kuj tau na, vim rau qhov tias kuv yuav tau cov ntaub no los ntau ntau ces kuv thiaj li siv cov no coj los xaws nkaus xwb yom. Ces tam sim no xaws tau lawm ces nws zoo nkauj heev na. Zoo nkauj tshaj li, koj xav kom nws quav rau sab twg los yeej tau yom. Koj xyuas sab twg koj nyiam zoo nkauj dua, ntxim yuav npuab koj dua ces koj yuav sab ntawd yom. Ces kuv muab sim tso na. Xws li kuv yuav xaws sab no ces muab quav li no yom. Ces kuv muab xaws rau na. Xaws tau li no ces koj mam li xaws txoj xaim yees ntxig los rau xwb los yeej tau yom. Koj xav siv xaim yees los rau los tau ho, koj tsis muaj xaim yees los koj siv xauv los tau yom. Koj mam li nyob ntawm koj txoj xaws txoj xov ntawd tuav rau yom. Xaws tau ces muab cov xov no yim yom. Ces zoo nkauj heev li na no na. Koj yuav tsum xaws kom nws koom tsawv no xwb, koj thiaj tsis ua pa nyuaj nyuaj thiab nws thiaj li tsis sib sib zog zawm koj lub taub ntswg thiab lub qhov ncauj yom. Ces zoo nkauj ib yam li daim cov pem tab laj lawm na. Koj txawm siv cov ntaub dab tsi xaws los yeej zoo nkauj os, yog koj txawj xaws na yom. Tsam no ces xaws tau zoo zoo nkauj koom koom li no lawm ces kuv yuav mus qhia peb ua hlua yom. Yog tsis muaj xaim yees ces yuav mus ua es txoj ntaub dub los tau na. Kuv yuav los muab tus ntaub dub ywj ywj no yom, ywj ywj no xaws na, kuv yuav xaws phes xab liam na yom. Xaws phes xab liam no ces yog uas koj muab quav ua peb ceg ces xaws ncaj li ntawd tias thiaj yog xab liam yom. Kuv tsis xaws loj loj heev, kuv xaws kom tab tom xwb yom. Koj xaws me me los tsam rub tsis tau thiab, es koj xaws me ntsis xwb na. Xaws me ntsis kom koj rub tau yooj yim xwb na. Xaws tau li no ces koj mam li muab nws yim kom zoo zoo nkauj los mus ces koj mam rub xwb yom. Ces tus no yog tus ntaub ywj tsawv na, es koj rau nws thiaj li zoo nkauj thiab yom. Vim rau qhov tias yog tias piv xam tias yog koj tsis muaj xaim yees nyob hauv tsev ces koj siv li no los yooj yim yom. Ces kuv npaj yuav muab nws kho yim txiav xwb yom. Kuv txiav sab nram no tuaj vim rau qhov sab ntawd tsis tshua xis yom. Koj mam mas txiav kom nws sib luag es koj rub tau tus xauv los thiaj zoo nkauj na. Koj tsis txawj ua hom no los koj xaws lwm hom los yeej tau ib yam nkaus, tsuas yog txoj hlua xwb yom. Thaum txiav tau li no ces koj rho tus pas hlau no mus rub na yom. Yog koj tsis muaj tus pas hlau no rub ces koj rho koob rub los tau na, rho koob es chob ib txoj xov ces xaws qhov no ces ua ib lub pob xo yom, ces rub los tau na. Ho yog tias koj muaj tus pas rub ces koj siv kiag pas rub li no xwb yooj yim tshaj yom. Ces thaum nws tawm no ces kuv muab tus pas tshem ces kuv cia li rub li no xwb thiaj li sai na yom. Ces thaum tau li no, koj muab tus maib ntsuas ntawm no nws pab mas li 25 xwb tau lawm na. Tab sis ntawm no kuv ntsuas yog muaj 26 los yog li cas, kuv sim muab nws quav seb li cas. Txoj hlua no muaj 25 xwb tab tom zoo nkauj yom. Tab sis thaum koj xaws, koj xaws kom nws ntau me ntsis thiaj li tsis loj loj na, tsis li ntawd ces koj txiav ntev 24 xwb los tau lawm yom. Vim rau qhov nws yog nws yog cov hlua no. Yog cov hlua es nws tsis tshua ywj no ces koj txiav 25 thiaj li yom. Ho yog cov hlua ywj tsawv no ces 24 xwb tau lawm yom. Ces thaum koj xaws ces, koj xaws ces koj muab nws tuav me me ntawm no ces koj muab nws xaws ob peb lwm thiaj khov yom. Xaws li, xaws mus los ob peb lwm no es thaum koj xaws koj muab nws rub rov qab nkag rau hauv na, ces xws li koj coj nws thiaj tsis tu tu yom. Koj muab nws rov qab ntsaws rub rov qab rau hauv, ces kom nws thiaj zoo nkauj na. Sab tom no los koj xaws ib yam nkaus thiab. Koj yeej xaws ib yam nkaus yom. Koj muab nws tso me ntsis sib tuav ces koj xaws. Yog hais tias nws yog cov xais xov no na yom, ces nws yuav xaws nyuaj me ntsis yom, vim rau qhov hais tias koj yeej tso li 24 xees los 25 xees ntawd yom. Cov uas nws ntaub nyuag txhav zog ces koj tso 15 xees yom, ho cov ntaub ywj zog 24 xwb los yeej tau lawm yom. Ces vim rau qhov hais tias nws nyuaj zog rau qhov ces nws tsis ywj na, ces yog hais tias tej thaum yog koj lub ntsej muag nws me me ntsis los yog tias koj yog neeg yuag tej ntawd na yom, ces nws yuav ntev zog rau koj pob ntseg tsis tshua zoo os. Tiam sis yog xais yees ywj no ces nws yooj yim rau koj yog me ntsis yom, nws ib yam nws ywj ces nws yuav yooj yim rau yus dua na. Ces tsam no xaws tau nws zoo zoo nkauj li no lawm yom. Zoo zoo nkauj li no lawm ces yog hais tias koj tsis paub tias nws yuav haum koj li cas no ces koj xaws tau koj kuj sim seb nws puas haum koj, yog tsis haum koj los koj kuj kho txoj hlua rau los tau na. Tab sis raws li kuv xaws li no ces yeej haum lawm yom, ces tsis kho los yeej tau lawm. Ces cov no, txoj tus daim no tsis tau muab hlua yom, ces kuv yuav mus ua ib txoj hlua yas rau peb saib ne yom. Txoj hlua yas ces koj ua li 18 xees xwb los tau lawm yom. No yog kuv khi na, kuv khi, koj khi li no los yeej tau tab sis khi li no nws tsis tshua zoo nkauj na. Yog khi no ces koj txiav txoj hlua ntev li 28 tej ntawd na, koj khi thiaj tau los tab tom na yom. Ces kuv yuav ua ib txoj hlua yees rau peb yog uas 18 xees. Kuv twb txiav tau txoj xais yees ces kuv cia li muab xaws lawm xwb yom. 18 xees na. Koj txiav 19 xees los yeej tau, tab sis yog koj txiav 19 xees ces koj tso nws sib tuav kom nws deb zog yom. Ces kuv txiav 18 xees xwb ces tab tom thiab mas yom, vim rau qhov nws yog xais yees ces nws ywj ywj na. Ces thaum xaws tau los yus rov qab muab nws ntsaws rau hauv no li no yom, ces nws kuj zoo nkauj kawg na. Ces tsam no xaws tau lawm ces zoo li no. Daim no yog daim ib nyuag me zog na. Daim no daim loj zog, daim uas kuv ua 18 xees ces nws loj zog me me no. Daim 17 xees ces nws me quav zog me me. Daim 18 xees no nws, daim 17 xees no nws poj niam rau tab tom zoo zoo nkauj yom. Ho daim loj no ces txiv neej rau los zoo nkauj, poj niam rau los zoo nkauj na. Daim no 17 xees. Ntawm no no ces ntev ib yam nkaus xwb na. Ces xaws tau zoo li no xwb, yeej zoo nkauj ib yam li lawv cov pem tab laj lawm thiab os.